zachitika kuno ku Malawi makamaka pa nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Nkhani yayikulu imene yachitika msabatayi ndi chisankho chachibwereza chimene chinachitika ku Karonga kumeneko ndithu tikuona kuti chipani cha Malawi Congress Party chinawina, ndipo otsatira chimenechi akuyenda mosangalala, akuyenda monyamwa mokuti pasaka ino ayimva bwino chifukwa kumeneko MCP yawina makhansala onse atatu. Nde ngati pampira pamakhala owina ndi oluza, nde pali ambiri ndithu amene aluza chisankho chimenechi amene ali ndi madando akukhosi. Madando amene nthawi zambiri akumanena kuti chipani cha Malawi Congress Party kampeni yake sinapange kampeni yolondola kapena kuti kampeni yachilungamo chifukwa iwowa amagula mavoti zimene zili zolakwira malamulo oyendetsera zisankho kuno ku Malawi. Nde pano tili ndi mkulu wina amene amachita kuti Chitipa Boy amenenso akukamba nkhani yake yokhayokhayi kuti MCP imagula mavoti Karonga. Ndeno Malawi tikusiyani kuti mumvere Chitipa Boy kuti mfundo zawo ndi zotani pa nkhani yoti MCP imagula mavoti, ndipo kumapeto akewo tipemphani kuti inu muyike maganizo anu kuti do you think that Malawi Congress Party won the by-elections fair and square, or was there foul play, particularly vote buying pamene chipani cha Malawi Congress Party chikuphekesera kuti chipani cha Malawi Congress Party chimapereka ma 2000 kuti anthu achivotere. Inu tikusiyani kuti muwamvere Chitipa Boy ndipo kumapeto mutiuza maganizo anu. Thank you for tuning into Nyasa VoiceBox, and we shall see you on the next one. Mwaswera bwanji amalawi nonse konse kumene muli, kuyambira kuchitipa mpaka kusanje, kunkotakota mpaka mchinji. Ine College Brown Sivale, the Chitipa Boy. Ndikufuna ndikakupaseni moni amalawi nonse, makamaka ndimene ziko likuyendera. Ndimati ndikupepeseni pang'ono amalawi nonse, mwakhala ena akuyimba mafoni kuti koda Chitipa Boy mwasiya kuoneka bwanji. Ndilipo ine sizakutawani amalawi, nzakhala ndilipo, ndipo ndimakhala ndikukuonererani, ndimakhala ndikukusatirani nonse amene masatira maaudio anga. Ndipo lero ndikufuna ndikuthokozeni mwapaderadera ena anachita kundiimbira foni aku John ku South Africa kuti Chitipa Boy tasiya kukusowani, tasiya kukumverani maaudio. Panali kena kake kanavuta, ndipo kuyana kuti munthu na yense ndi munthu. Mathupi mnakhala ngati pena pake pasokonekera, makamaka ndi mmene timayankhulira kuti dziko la Malawi lafika poyipa. Kungoti wadwala kuchipatala, ukapita kuchipatalako ukapeza kuti kulibe mankhwala. Koma nzomvesa chisoni MCP zimene apanga kutenga ndalama kukapereka m'malomo kapanga kampeni. Choyambirira ndikufuna ndizuzule mchitidwe umene MEC achita ku Karonga kumavoti a by-election. Makamaka iwe chifundo kachale, iwe timakugomera, timakuyika pa position 1, koma wayamba kuonesa uchisiru wako, waonesa umbuli wako, chifukwa unapanga bwino mavoti a 2020, koma panopa nde wapanga uchisiru. Iwe ngati mkulu wa MEC, justice, zonadi VN akubwera, mavideo ogawa ndalama ukuwaona, anthu akuponyerana ma social media ndipo anthu wakupanga zimenezo ukuwaziwa.
nde ukunena kuti ngati zili choncho apita akapereke ripoti ku polisi, koma iwe ukuzimva ndi kuulusa. Amalawi ambiri ndi okhumudwa ndipo nakhala chete kuti ndifufuze kaye, chifukwa mavideo amene anthu amalowesa mu ma classroom nkuwauza kuti wina aliyense muno alandira ma 2,000, mulandira ma 5,000, zonsezo maklipi alipo. Nde inu achifundo kachale nkumanena kuti iyayi ine ndikuwalengeza pamene zinazo za milandu zibwere mbuyo. Ndine wodabwa kuti kodi zikoli likupita kuti. Kodi achifundo kachale pompano mwayiwala? Tinayamba kuwatukwana ajeni ansa, kuwachokocha mwamphamvu, kuwapangira mademo. Nde nanuso mukufuna mademo omwewo? Eni ake Karonga mwandikhumudwisa ndipo mwandisowesa mtendere. Ngakhale pena pake ndikumvesesani chifukwa choti njala ng'amba mene ilili ku Karongako mazi kusefukira, nde wina aliyense pogwira alibe. Koma chisakhale nchizolowezi choti IMCP azibwera ndi ndalama zawo nkumanena kuti ngati mukufuna ndalama izi mutivotere. Kuteroku kwabweranso maaudio ena amene akumabwera kumazungulira ma social media amu. Koma Amalawi, anthu ngati sakukufuna, sakukufuna. Olo utabwera ndi zinthu za mtundu wanji, koma sakukufuna. Zonadi maminista okwana 15 IMCP onsewo nkupita ku Karonga nkhani yake ya zisankho za makansala. Ndi madabwa bwanji alicha ndi chimwendo banda mpaka kumalonjeza kuti mukavotera mwalandira izi ma 5,000 ma 2,000, nde mukakavotera makansala wa osakawina kukhala phwando loti muzalandire ma 10,000. Nde anthuwo chifukwa cha njala avotera IMCP makansalawo cholinga kuti akapase ndalamazo. Koma siku limene munalonjeza kuti muwapasire ndalama nde mukuwathawanso. Alicha ndi chimwendo banda, manyazi zikugwirani ndipo ndale sapanga choncho. Ndalama zimene mukupangazo mukunyumwa nazozo, mukumasangalala nazo, nazonso si zanu. Ndi za ifeni yake Amalawi. Ndipo pompano ndipo ndikudabwa kuti koma ziko ili ena walikangoti lazawakanika kungo wachosa, sindikuziwa kuti kaya azakhala bwanji. Chifukwa inu ndi maula basi. Koma ndiyankhule motere kuti Amalawi ndaona kuti chibwana chachikulu cha mtima wopusa chimene chayamba kumachitika ku MEC achifundo kachale. Ngati mukuona kuti inuyo mwazazidwa kwambiri ndi mphamvu za MCP, inuyo tangoti sireni, musaononge Malawi. Siyani Malawi akale mmene alili. Zachibwanazo tatopanazo. Kuteroku ena yamba kumapepesa kuti iyayi
tinaononga ndithu misonkho yanu amalawi mutikhululukire. Koma ena anu ndiye mukumatumbwa, mukumapanga ngati inu ndiye eni yake opanga ndalama. Tiyenani nazo tiona, koma ndikufuna ndichenjeze makamaka inu azipani zosusa a DPP, a Ford, UDF, UTM ndi zina, maka ndi china chake chimene chabadwa kumene cha Frank Mwenifumbo. Ndikunena kuti khalani pansi mukhale obasuka. Ndikunena izi chifukwa choti anthu awa mukasirira choncho 2025 akuvutani, chifukwa atenga ziko lonse lili m'manyumba mwawo. Ndalama ena fe tikuvutikana nayo kuipeza, koma ena akunyamula matumba nkukapereka mablok. Malawi tiyeni tichangamuke. Ngati inuyo mukuona kuti zakukanikani, tiuzeni ife ma-artist tigwire ntchito, chifukwa ifenso timayimira amalawi, koma Malawi umphawi wavuta. Chifukwa chake akumabwera kuti ngakhale mtanena kuti lowani umumu tikupaseni 2000 tilo, ndiye mukuwalonjeza kuti tikupasani ma 10,000 mukuwathawanso mchipongwe chachikulu. Tapitani kumeneko mukapase zimene mwalonjezazo. Komanso muziwe kuti makansala awinawo sanawine kuzera pa kampeni, sanawine kuzera pa mfundo za chipani cha MCP, koma angogulidwa kuwagula anthu kuti kavoteni tikupaseni ndalama. Zimene za mahandouti zinatha kalekale, zachikale zimenezo ndale mukupanga ino a MCP. Ndiye ndikuzuzuleni achifundo kachale polekerera mchitidwe umenewu. Ndikuuzeni kuti pompano mukapitiriza zimenezo, muziwe kuti muyasa moto. Ndipo enafe ndife osaopa, timakhala tili cheru, ndipo timakhala tikuyang'ana, palibe munthu ndi mmodzi amene angatiopseze. Ndikupempheni amene inu mukuzitcha kuti mwawina, ziwani kuti simunawine. Mwangotengedwa chikamba ka ndalama zimene mukubazo, ndipo ndalama zimene aba anzanuzo muziwe kuti mapeto ache azalira nawo kumakhoti. Ndipo amene usitikatenga kuti mpaka akaweruzidwe, kungomugwira ameneyo direct kumaula basi. Ndipemphe inunso ACB amene akusogoleredwa ndi Martha Chizuma, ndikuchenjezeni koma ndikubwereserani audio yanu a Martha Chizuma. Tatopa nanu, chifukwa mulandu sukhala zaka 5, mulandu osaziwika kungopitisa munthu. Tamumasuleni munthu azikagwira ntchito. Zachibwana tatopa nazo. Ndengati mukupitirira pano pa 2, tikufuna tione za pa 2. Ngati pa 2 mupitirireso kumambwereza kawiri kumakhotiko, ndetipita ukamema anthu makhotimo zonse za milandu zithe. Mukhale zokha zimene iniyo mumaziona kuti nzizi nzopanda ntchito, chifukwa taona kuti chibwana chachuluka. Ndikupempheni nonse amalawi musakhumudwe ndi zimene achita ku Karonga. Kumene kuja kunalibe kampeni, koma kumene kuja kunali kukagula mavoti, chifukwa anthu akukaronga MCP saifuna. Amene ankapanga makampeni ndi azipani zina ndi amene akansisa fundo, koma iwowo palibe ndi mfundo ndi imodzi yomwe aponyapo. Amangoti lowani maklasi, inuyo tikulandiseni ndalama.
osaopa kampeni ya 2025 tizaonera kuti kodi akalowesa anthu angati, chifukwa ngati kuli kuba ndekuti abe ndi mchenga omwe, chifukwa sangakwanise kuti akalowese kuyambira Chitipa paka Nsanje kumalowesa anthu maklasi, sizingatheke. Ndendi kukuchenjezani nanunso inu andale amene muli azipani zosusa, mukangokhala loko wali ngati mwina mwake akumangani ndi maloko, mungokhala zopusapusa ndi kuzikana zimenezo. Zukani muyambe kumayankhula kuyambira panopa. Ngati mwalephera tatiuzeni, ife tiyambe yathu ndi apansewu basi, sitiyenyengerera ife, chifukwa pompano tikhala tikumemeza kuti achifundo kachali achoke. Ngati mene tinamchosera amayi aja anabweresa batipex aja, awanso awa zawakanika. Tiyamba pompano kulowa pansewu. Zikomo kwambiri. Ndayankhula kwakutali, komanso ndayankhula ndi mkwiyo umene nali nawo ndi zimene nakhala nazo mtima. Koma amalawi musakhumudwe, ziko pompano likhala likuomboledwa. Satana ndilekeziyu angodusa pompano kubwera mwini woyasa ziko bwinobwino kuti pena paliponse pakhale pali mtendere. Zikomo kwambiri, usiku wabwino konse. Muli ndine College Brown Sibale Chitipa Boy.